glava 29. A Filisteji skupiše svu vojsku svoju kod Afeka, a Izrael stade u okol kod izvora u Jezrahelu. I knezovi Filistejski iđahu sa stotinama i s tisućama, a David i njegovi ljudi iđahu najposlje s Ahisom. I rekoše knezovi Filistejski, što će ti jevreji, a Ahis reče knezovima filistejskim, nije li ovo David sluga cara izraelskoga Saula, koji je kod mene toliko vremena, toliko godina i ne nađoh na njemu ništa od kako je dobjegao do ovoga dana? Ali se rasrdiše na nj knezovi filistejski i rekoše mu knezovi filistejski, pošalji natrag toga čovjeka neka se vrati u svoje mjesto gdje si ga postavio i neka ne ide s nama u boj da se ne okrene na nas u boju jer čim bi se opet umilio gospodaru svojemu ako ne glavama ovih ljudi. Nije li to David o kojem se pjevalo igrajući i govorilo Zgubi Saul svoju tisuću, ali David svojih deset tisuća. Tada Ahis dozva Davida i reče mu Tako živ bio gospod, ti si pošten i milo mi je da hodiš sa mnom u boj, jer ne nađoh nikakoga zla na tebi od kada si došao k meni do ovoga dana ali nijesi povolji knezovima, nego vrati se i idi s mirom da ne učiniš što što ne bi bilo milo knezovima filistejskim. A David reče Ahisu, ali šta sam učinio? Šta li si našao na sluzi svojem, otkako sam kod tebe do ovoga dana, da ne idem da se bijem s neprijateljima gospodara svojega cara? A Ahis odgovarajući reče Davidu, znam, doista si mi mio kao anđeo Božji, ali knezovi filistejski rekoše, neka ne ide s nama u boj. Nego ustani s jutra rano sa slugama gospodara svojega koje su došle s tobom. Ustanite rano čim svane, pa idite. I urani David i ljudi njegovi i otide rano i vrati se u zemlju filistejsku, a filisteji otidoše u Jezrahel.